Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Geschafft. Un nochdem mer das Schlachtfeld in der letschte Episode so gründlich uffgemischt hän, gehn mer doch hier jetzt mol, wie's die Chloe will, die Leeder hoch. Okay. Geschafft? So. Hier schieß ich uff de Berzel. Okay, dann mache mer die Leeder runner. Zum gezielte Genickzwirbler-Tritt. Un hoch. Na alla. Sieht gut aus. Gibt es einen anderen Weg? Nicht von hier aus. Dass die die Templer immer zerstöre müssen, die Hirnis. So, okay. Nicht von hier aus. Na alla, wo müssen mer dann jetzt lang? Sieht bloß so aus, als müssten mer do entlang, oder? Natürlich. So, da müssen mer do entlang. Gucke mer mol, wie's do aussieht. Do kann ich bestimmt ach rüber, jawoll. Von do aus do hie. Un dann schwinge mer uns do rüber. Un wutz. Sehr schön. Dann geht's hier rei. Ah, do hämmer ach e paar platt gemacht, wie's aussieht. Oh, jetzt kommt das Sondereisatzkommando. Huch, wo kommt denn die plötzlich her? Un die steht einfach so do un lässt sich abknalle. Upsala. Da, viel Spaß damit. Ach du Scheiße, wie, der übersteht Granate. Ah, da müssen mer dann so außer Gefecht setze, oder? Ja, jetzt hämmer mol de Deckel abgeschlache. Un zack. So wird das gemacht. Okay. Die muss ich wohl wirklich manuell ausschalte. Weil Granate überstehe is schon bissel heftig. Hier lang. Ja, hier lang. Zuerscht steht se do un lässt sich abschieße von dem Kasper. Un steht do einfach rum, die eröffnen Feuer un die steht do, du, du, du. Un ja, dann darf ich die Knabe do niedermache un dann, komm schon. Ach Gott. Das war aber gar nicht nett. Es hat einen Generator erwischt. Hilf mir mal. Deswege lieber Treppe gehe, mein Lieber. Noch ein bisschen. Nee, los! So faul kannsch gar net sei, dass lieber sterbe willst. Das bringt nichts. Ich brauch Strom, um dich da rauszuholen. Hältst du noch durch? Klar, ich werde mir so lange die Füße vertreten. Der Schutzschalter muss irgendwo oben sein. Keine Sorge, ich mach das schon. Na, hoffe mer's mol. Das riecht doch irgendwie noch em neie Kapitel, oder? Nee. Ich hab schon gedacht. Der Strom ist weg und sie steckt fest. Klar. Ich schwör's. Wenn da ein Zombie um die Ecke ist. Deswege lieber zu Fuß gehe, Nathan. Lieber die Treppe gehe. So faul kannsch gar net sei, als dass bei so'm Scheißdreck verrecke willst. Es sollte eigentlich klar sei, dass in so'm Kriegsgebiet ma do lieber alles manuell macht. Naja, egal. Mir müssen wohl do lang, oder? Hoppala. Jetzt hab ich ach die 92 Special-Gedöns. Jetzt sag net, dass ich do nimmi hochkomm, na alla. Okay, das Ding hat er falle losse. Da muss ich jetzt wohl hier entlang springe un hua! Okay, sehr schön. Un Amerika, USA, USA. Natürlich, do müssen mer wieder hoch. Das noch de USA is natürlich abgsackt. Wissen, was das für e Flagge is? Ich glaub, das is Indie hier. Das letschte, das müsste Indie sei. Un dann gehn mer mol hier raus. Un was gibt's dann do Schönes an Munition? Ah, sehr schön, Pistole-Munition. Von der etwas stärkere Pistole, die is auch besser als die Defender. Sehr schön. Un weiter geht's, weiter geht's. Die Dinger werden uns jetzt hier nix bringe, dafür, dass se do stehn. Un hoch un hangeln, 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 springen, springen, hangeln, hangeln, springen, springen. Ich höre, dass gesprungen wird, aber es wird nicht mehr gehangelt. Zack. Okay, warte mol, bis so en Kasper vorbeikommt. Un dann schmeiße mer dann grad mol runner. Oh, do is auch noch so en Wastelander dabei. Tschüsseli. Er ist hier drüben! So, okay. Da komm mol her. Da komm mol du her, ach ja? Ja, wo bist dann? Das sind auch immer so Chiefs hier. Ja, schon viel besser vom Schussverhalte her, das Ding. Und komm schon her. Komm mal du her. Na los. Trau dich. Ich bin... Upsala. Ich bin en ganz netter Kerl. Ja? Ui. Okay. Ah, do bist du. Bandana Man Reloaded. Mistkerl. So. Okay, do hämmer jetzt nix weiter Berauschendes hier. Nee. Nur so paar Methanfläschle, aber die bringen uns jetzt hier jo aa nix weiter. Ich will das Ding aa net mit mir rumschleppe, net dass einer von dene Dappschädel mol ausnahmsweise en Zufallsschuss landet, Zufallstreffer landet und dann flieg ich hier in Fetze durch die Gegend. Das muss net sei. Gehn mer deswege mol weiter hoch und die behalt ich liebend gern, die mag ich sehr gern. Mocht ich auch schon im Enser, die Pistol. Ah nee, do muss ich wahrscheinlich weiter. Das heeßt, der is der. Hallo. Tschüsso. Watsch, watsch, watsch. Und hoppala, ich find's auch schä, dass mer dort definitiv das Verteidige net verfehle kann, weil der automatisch dann in de Zeitlupe-Modus geht. Ach Gott, und diese China-Freiheitsmusik. Mann, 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 Mann. Das klingt wie so China-Restaurant-Musik. Aber okay, ich glaub, das scheint wohl der richtige Weg zu sei. Deswege gehn mer dann doch nochmal die Treppe hoch. Und was gibt's dann do? Ah, okay, do hätt's aa nochmal e MOS Kaliber 12 gewwe, die mer net brauchen. Und hier die Treppe ins Nichts. Na gut. Dann gehn mer doch von hier aus runner. Und machen uns weiter hier auf de Weg. Do müssen mer sowieso vorbei. Mussten wir sowieso vorbei. Kuckucks. 50 Eliminierungen Fahl hab ich Trophäe ach in Kupfer erhalte jetzt. Sehr schön. Hab ich jetzt schon 50 Knechte mit dem MG fertig gemacht? Heidewitzka. Okay, do geht's wohl hier wieder weiter. Aber erscht mal umgucke. Nix von Interesse, nee. Na gut. Aber den Ausblick will ich zumindest hier auf jeden Fall genieße. Wo rund stehe bleibe oder hinne die Berge e bissel genieße. Boah. Und das hat schon fascht was von Ödland. Das hat schon e bissel was von Mad Max. Okay, weiter geht's. Zack. Uah. Do müsse mer wahrscheinlich hoch, weil hie schwinge könne mer wohl nirgends. Ja, is jo schä fer dich, dass du mich siehst. Über ihn. Halt die Gosch, du Gsicht. Ja, wo schießen er? Ach so, do seid ihr, okay. Ja, ich will aber net blind feuern. Ich will Aug in Aug sein mit Bandana Man Reloaded. So, noch einmal. Nein! Okay, dass er das net überlebt, das is verständlich. Ach du liebi Zeit, dann noch mit Klageweib inklusive. Was? Hier noch irgendwas geknödelt? Wo bin ich denn jetzt gelandet? Ach so, ich hab den Sprung hier schon gepackt. Okay. Na gut. Die haben mich von der Engine hier schon rausgeworfen. Soll mir recht sein, da hab ich halt den unnötige Kampf weniger. Ich hab's. Ja, ich hab's. Dann mache mer das doch. Los geht's. Okay. Jetzt hämmer die do rausgeholt. Okay, do könne mer net weiter. Do könne mer uns aa net durchquetsche. Das is aa völlig unmöglich. Deswege geht's hier die Leeder hoch. Zack und zack. Ah, du bist. Komm. Okay, jetzt könne mer hier mit Reiwerleeder wieder weiter. Und hoch mit dir. Na, das fängt ja an, dir Spaß zu machen. Ja. Is ja aa kein schlechter Ausblick. Do gibt's nix. Zack. Gut, dass ich net direkt runner war, sonst hätt's mer de Kopp uffgespießt. Und das könne mer aa so, was die kann. Mit so Affe-Moves hoch und zack, runnergetrete. Oh, geil. Jetzt sin mer wohl hier bei der Penthouse-Wohnung. Mann, oh Meter. Scheiß die Wand a. Geiles Bergpanorama. Okay. Wow. Ja, geil. Einfach mol so. Einfach mol so zwischedurch. Das muss halt mol sei. Schwimmen! Ah. Hey, check it out. Marco. Wirklich? Landratte. Du bist so unprofessionell. Marco. Ja, Entschuldigung, ich kann doch net widerstehe. Du hast en Swimmingpool. Polo. Ich kann net widerstehe, wenn do en Swimmingpool is, dann muss ich do rei. Und dass der von sich aus Marco Polo macht, okay. War irgendwie passend. Ich fand's ach schä und passend. Aber schade, dass ich do jetzt kä Trophäe dafür gekriegt hab. Das wär noch schäner gewese. Gibt's hier noch irgendwas? Nee. Moment, wie müssen... Oh, Quatsch. Wie müssen mer dann das jetzt mache? Warte mol. Warte mol. Komm ich da net irgendwie entlang? Nee. Wie mache mer dann das? Oh, okay. Das war tatsächlich der richtige Weg. Dann müssen mer jetzt hier hochspringe. Na gut. Ich nemm's, wie's kummt. Und von do sin mer ganz owwe, jawohl. So, da sind wir. Jetzt brauchen wir nur noch den richtigen Tempel. Klar, hier gibt's ja auch nur zwei oder drei. Die Nadel im Heuhaufen. Vielleicht können wir... Oh, bingo. Da ist er. Das ist er? Ja, muss er sein. Da, wo sie wild rumballern und die ganzen Explosionen sind? War ja Natürlich. Nate, da hält sich Lazarevic auf. Ich hatte gehofft, wir würden in die andere Richtung gehen. Tja, das ist eben kein Wunschkonzert. Reich wurde in Sektor 18 gesichtet. Ah, Mist. Wir sind nicht zufällig in Sektor 19? Stadt durchkämmen, finden und ausschalten. Dieser verdammte Mistkerl. Okay, verschwinden wir hier. Na los, Nate, wir müssen weiter. Sieht so aus, ja. Also. Mach jetzt bitte keinen Scheiß. Mach jetzt bitte keinen Scheiß, Nate. Die Vorstellung, die seilt sich da ab, so ganz professionell und ich Dappschädel mach hier so en Quatsch. Das war so klar irgendwie. Mit de Pistol macht er das. Natürlich. Verdammt, wie zur Hölle sollen wir da rüberkommen? Ach, du findest schon en Weg. Ja, ich seh aber do zufällig Klettersteine. Das heeßt, oder Kletterbalke, das heeßt, ich kann so. Ah, natürlich. Ein Mist. Hier, ich hab dich. Gib mir die Hand. Geh schon! Wow. Und ich renn hier volle Wumme ins Gefecht rei. Voll do hie, wo der hieballert. Kletter, kletter, Nate. Okay. Oh, sin mer jetzt schon so weit, dass mer en Hubschrauber runnerholen? Bäh. Boah, Mann. Na, den kann ich natürlich net abschieße, das war so klar. Das war ja so logisch. Aber die Musik is echt geil, muss ich dem Spiel ach wieder losse. Boah, Mann. Nein, die will ich doch gar net, die Mikro. Ach, hier, wisst was? Probieren mal was. Ja, das bringt leider nix, okay. Nein! Doch! Oh, verdammt noch mal! Boah, Mann, du Sausack. Wir können doch schieße, so viel wir wollen. Okay, den hab ich zumindest erwischt. Sind es zwee? Ah ne, Gott sei Dank nur einer. Ich hab ewe schon gedacht. Is nie gut, wenn man denkt. So. Okay, den hämmer ach. Oh Mann. Oh, do müsse mer wohl springe. Un hier runner. Okay. Alles okay? Naja. Alles okay. So halbwegs. Des is ach geil gemacht. Komm her, du Sackgsicht. Boah, Alter. Alter Falter. Uah, Mann. Des Ding hält ach net ewig. Uah. So. Ich krieg mol gleich. Sehr gut, danke, Chloe. Nee, do hämmer nix zum Klaue. Uah. So, die kriege mer ach noch. Wow, Mann, des werd jetzt awwer richtig dynamisch hier. Awwer die Musik gfällt mer definitiv sehr gut. Un weiter geht's runner. Wow. Dich zuerscht. Wow. Okay. Jetzt du noch. Boah, Alter. Ja, des is richtig geil gemacht hier. Also des nenn ich mol wirklich Abenteuer. Nicht gut. Un Action-Adventure. Boah, Mann. Was mache mer dann jetzt? Huch, wo kommt dann ihr plötzlich her, ihr Type? Boah, Mann. Dich krieg ich. Scheiße. Die Waffe bleiben wie feschtgenachelt. Okay. Nate, Nate, oh yeah. Mann, Mometer, immer diese Klageweibermucke, wenn mer stirbt. So, komm schon her. Komm. Boah, Mann. Ich will die Munition. Ah, nee, hier gibt's kä gscheiti Munition. Was tut die da? Das ist nicht gut. Nee, definitiv net. Müssen hier die nächste Knechte kumme, oder? Ja, das sin se schon. Oh. Oh. Oh Mann, do fliegen die Kadaver rum wie die Baustell. Spring! Ah, okay, springe hätt ich gemisst. Was der alles überlebt, der Kerl. Unglaublich, der Typ. Da waren wir beinahe drin. Boah, na alla, das hämmer grad noch so gepackt. Aber das war doch definitiv mal richtig geile Passage halt. Das macht mir persönlich ach sehr Spaß zu sehen, wie sich so Action-Adventure entwickeln. Und wie die Dinger dann so richtig Vollgas gewen. Weil bei Drake's Fortune, bei Drakes Schicksal, do waren irgendwie nur so paar Dinger dabei, wie zum Beispiel im Dschungel rumfahre mit dem Humvee und do so richtig dynamisch Gas gewe. Das war extrem geil, die Szene. Aber dann, ja, dann so Dinger mit dem Moped, mit dem Wassermoped, mit dem wir do durch die Gegend gegurkt sind. Das war doch etwas, ja, etwas stockend noch. Und ich find, do bei dem zweite Deel hän se jetzt richtig schä dra gearbeit und hän was Schänes, was Dynamisches, was Actionreiches draus gemacht. Und es macht einfach Spaß, dem ganze Spiel hier zuzugucke. Es macht Spaß, wie Sully und wie Nate miteinander agieren. Es macht Spaß, wie Nate und Chloe miteinander agieren. Und es macht einfach nur Spaß, denne beide zuzuhöre, beziehungsweise ach Sully und Nate zuzuhöre. Und so Passage wie die, die sind dann sehr dynamisch und sind ach in sich sehr geile Szene, die ma ach locker für sich so nemme kann. Und ja, hat mir definitiv sehr gut gfalle. Und ich würd sache, ich mach halt wieder Uffnahme Ende Tag. Und das heeßt, dass ich an dere Stelle en Cut mach. Und wir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis morje, wo's dann wieder weitergeht. Und do schaue ma mal, was ma als nächstes Abenteuer präsentiert kriegen. Also machen's gut und bis morje dann wieder. Eiern Yankee.